Kapitan Inteng! Anay ko, nagsakit ti ulo, Inteng. Tumar ka ah. Ay, numabalin kat jak kaya ti agtumar iti agas. Ay, Inteng, ilutem man ti ulok. Barang pumipi at ti sakit na. Dararamidak. Agbasbasak iti istorya dito'y silpaon. Ay, ibatam ko day ta silpon mo. Ta ilutem payla ti ulok. Ilutem ah. Alan na Inteng. Masadutak nga ron. Agtumar ka laagan, tapno awa ng tipari ka. Ay, marituyang ah. Apay akas tatilang ang nakatugaw dito'y sango ti Tersina ni kagawad ko anak. Na, pwede ka sumungbat. Nakatapaya ka mo ilatan. Shh! Yay, anyat mapaspasama ka ni Marituyang. Maray, nakalidliday ka ba? Na, tadi mo't sumungbat. Labsan ka man la dito yan, tagawid akon. Apay nga takas din ni Marituyang. Apay ang nakalidliday analabsak iji Tersina ni kagawad kuanang. Jakam mo. Apay nga tatakas lada parikot na. Kaasin ni Marituyang ah. Ay, kaasimot ni Marituyang tanakalidliday, Inteng. Ewan nga raw. Apay nga taan nakalidliday aya. Kaasimot. Ay, ka man andingayan. Diing ka. Na, sakti mga andingay? Kating ka Total concern ka mo. Maasyan ka launay kan kuana, Inteng. Na, Ala, ingkan iti ayan na, taan di ngayam. Aprosam ti abaga na, wenno ti ulo na. ha? Tabarang agragsak iti kasta nga aramidam. Nanakwanang, agan ano ni nanatuyang. Nakatugaw mutlatan di ta igid to Tersinam. Napan ngamin ni Badong na iji Pangasinan. Ha? At akano trabaho na ijay, kat medyo mabayag, sakbay nga agawid. Aya, Kay liwnan sa ni Badong na. naa, kasla ubi nga mailiw iti inana. Sakit kasla kayat nanti agsangit. Win nga rod. Nyala. Bay, amlat ta dita. Ala nana, ikan na ko ni titinapay kan kapay. Tagkape kami man kini ang kalintay. Sige, mabit laang, taikan ka. Nagururay ita ni ang kalinting ije balay ikaw. Umay ka no makikape. Ay, nahimas. Ay na, ay kwaraw. Nakitam ka din ni Marituyang iji Tersina ni kagawad ko anak. Unang kail, nakatugaw latta iti igay. Akas lakayat na ti agsangay. Ha? Mailiw sa kano kini tataba daw. Anya? Napan ngamin nagtrabaho ni tataba dong iti Pangasinan. Kat mabayag, sakbay nga agsublay. Isu amalidlidayan ni nanatuyang. Kit kinasaritam kaday. Unang kail, ngamsa na si mong bat. Ha? Ay sus. Kaasimot ni Marituyang. Masyadakin ko na. Ingkaman ikan iti kape. Anya? Ikamutin iti tinapa. Nanatuyang, at to iti kapi kan tinapay, kuna ni uncle ko ngaintay. Ha? Aw, at tuyin nana. Mangan ka pa iti tinapay. Naa, nangyag ka iti kape para ka ni Marituyang, kwaraw. Una na, ni uncle ko tinagkunangay kak iti kape kan tinapay ni nanatuyang. Ngamain, maasyan kan kuana. Ah? Aya? Ibagamkin ni Kapitan, thank you, Ay, una na. Mala, agkapikan. Kan kanam deta inted ko at tinapay. Kuna ni uncle kaw. Sige, inakaon. Agyaman akmanan, kwaraw. Mala, inakaon.
Imbag pa'y ni Kapitan, tamalagip nakapatuludan iti kape kan tinapay. Nag-sweet matan kan ka ni Kapitan, akas lakit din sika ti asawa na. Wan Maray, day taman tay nagkapyan ni Marituyang, hindi so nalatan iti lamisaan, o may tukano alaan ni Kwarog. Aya, Nag-sweet ni Kapitan ka ni Marituyang, Maray. ay kahit korsonada na siguro Ha? Ang bayam lang, Maray. Anya kumano kasta. Ha? Agawid kit di kuman aniinteng ijay balay da Marituyang. Tauray agkabalay dan. Ah, Ha? Total, sweet ka ni Marituyang. ha? Maray, sabalin sa mo ti panagawat mo iti imbagak as sweet ni Kapitan ka ni Marituyang. Ay saan man, Marikwanang. Talaga mo't aswet ni inting kan kuana. Iswabay amlatan aswet kan ni Marituyang. Agkabalay dakat kuman tapno maswet dapay. Ha? Maray, agim-imon kan samot kan ni Marituyang. Ay saan, Maray? Apay nga rod ngay akasla sa bali ti turong ti saom. Pudno mo't ngamen, Marikwanang. Suwet ni inting kan ni Marituyang. Isa nga agbagay dala unay. Ay, mayat na ito akapi Ay, na, mayat na talaga. Ay, mayat. Ma'am, inteng. Ay, agkap-kapi dungaw. Ay, mabalin ka de nga itimplaan nak iti kape. Kailiw ko tay timplam iti kape kat. Adamot, ma'am, diag timplakan. Mala, tayo nakagkapi ijay paraangan. Mayat ijay, ta napariir a pagtugawaan. Na, di nak maitimplaan iti kape. Idinto tani Marituyang, kat malagip na pa'y apatulodan iti inuman na akape. Ay, nanabaglo ti kape. Kapitan, Ay, Marituyang. Ay, si kamat. Ay, naliday manin tarupam Apay ngay. ay, kailiw ko ngamin ni Badungkaw, Kapitan. Ay, kapita. Ay, mabit lang taayabak ni Banang Ay, Banang! Woo! Banang! Ay, itimplam ni Marituyang iti kapay! Ay na, agyaman akan ka, Kapitan. Imbag kapay tapagkapyan nak. Ngamain, kinapudno na, jak makapangpangan. Nang runa tagmay-may sa ak ijay balay may. Kasla jak matil munti makan. Ay, kasta siya. Ay, ala, urayam titimplaan ni Banang akape, akape ka, Ay, Banang! Tay kape ngay ni Marituyang! Yagmaun! Sikan ti agtimpla para kan kuana inteng. Na, Total, concern kamot kan kuana. ay, agtimpla ka kiting! Ta kaasi amal-malday! Napanan ni Marituyang, inteng. Amangan no kayat mo asurutan, ijay balayda. Ha? Apa asurutek? Tapno ka itimplaan iti kape na takaasimat amalmalday. Nagkapingaro din dito'y balay. Kat si kapayan amis mo tinapan nagtimpla iti kape na. Di mo mo't gayam kayat nga itimplat. Di siya tinagtimpla. Ta kababain ka ni Marituyang. Sapay nakakaasi amal-malday. Maasyan ka talaga kan kuwana, inteng. Ay, wen! Kaasimit. Ala, surutam ijay balay da, taag kabalay kayaw. Apay akas tati bagbagam. Ha! Gapot ag burburak ti daraken kuana. Gapot asyak nga asawam kat di ka maasyan. Idinto ta ni Marituyang kat maasyan ka unay kan kuana. Patuludan pa iti tinapay kan kape, akanan na. Nga uray mula ibaon ni Kwarog.
idinto ta idinasakit ti ulok. Ako nak nga ilutam kat di mo pa'y kayat. Ah, Ita, kakaasyam launay ni Marituyang. kuha banang. Nakakaasimot at talaga. Idi ko nak nga itimplaan nak iti kape. Takailiw kon titimplam, di mo kayat. Masadot ka nga agtimpla. Ngem idi may ni Marituyang. Dagdagaws nga intimplam iti kape na. Kuha. Kasano kat masyanakan kuha na? No kasta nga rod, mas kakaasyam ni Marituyang ngem iti siyak nga asawam. Mas napatpatagkan ka ni Marituyang, ta itimpla ampay iti kapena. Idinto ta siyak nga asawam, kat awan lang ken ka. Kuha banang. Siyak ti aglutluto iti kanam, Ah. ti aglablaba iti kawus mo, ti agplan-plancha iti kawus mo, ken yawat ko amin ang masapul mo. Ita, mas napatpatagkan ka ni Marituyang. Kasto namin banang. Manipod ita. Ah, Makaamukan iti biyag mo, kat makaamuak matan iti biyag ko. Agluto ka iti kanam, kat agluto ak iti kanak. Wenno saan, ing kaayaban ni Marituyang, ta isulaangan ti tagalutom. Takaasimet nga amangan no awan kanan na. banang. Ibagamlaeng no kursunadam ni Marituyang, ta ipadawat kan kuana, intay. Kastagayam maray. Sa bagay, maawatak tiriknam. Takas lamas na saysaya at itrato na ka ni Marituyang ngam itisi ka nga asawa na. Wen nga rod, Maray. Kaguram kadimat ni Marituyang. Ay, saan mo't kit de, Maray? Taniinting lang, mati ayan ti parikot. Wan maray. Tamas itimplaan na ni Marituyang iti kape ngam itisi ka nga asawa na. Masairak lang amin, Marikwanang. Nakasaysaya at ka ni Marituyang. Ay ngam siyakot saan? Ikat, kinasaritam ka din ni Kapitan. Wen, imbagak ti sakit tinakam ko. Ang jak kayat adeng ganti palawag na. No agsao, ikats in ko, Maray. Ah, cuts in nga? Jak ikan iti gundaway na nga agsao, Maray. Agsasao pay laan, ngam agsao ak manan. Ay, ikasta. Ay, masurunak namin at talaga. Ay, di uray saanin nga agaw-awin ni Inting ijay balay. Agawid langan, ijay balay da Marituyang. Ta itim-timplaan na, iti kape. Ay, maray, agim-imon kan at talaga. Natural! Sa bagay, uray asino nga asawa, agsakit tinakam na, no kasta ti aramid ti asawa na. Anya, nakakandado ti balayaw. Ayan ngay ni Antay. Adan sa iti unag. Tanapigsamot di tibay. Agbuy-buya siguro. Ang amapay ngay ang nakapadlak. Nagnaan na ngay no adda ijay unag. Ijay siguro tawa. Anya, katapay ngay ipadlak na tiridaw sa magnay titawa. Wanaw, di na kayat nga umunag ka ijay balayaw. Ay, gumurgur ang arod kanyak ni Banang. Wine, nasabat ko ni Antibanang iti aldaw. Kat napagsaritaan mi ti may papankada kayo kininanatuyang. Intimplak lang ni Marituyang iti kapina. Gimura mo tayo. Imbaw nakpay idi amang ipan kininanatuyang iti kapi kan tinapay. Tamasyan ka kankwana. Hey, nagbasit la ba nagdayta. Kan nakakaasing arod mo't ni Marituyang. Madingami ng kail. Numasyan ka kininanatuyang. Urumbang met amasyan ka kinyantibanang. Aglambing laken ka, ngam di mo pa'y pinagustuhan. Agpatimpla lang iti kapay, ngam di mo kayat. Idinto taninanatuyang, kat itimpla madagos iti kapina. Madia, agi mo na talaga ni Antibanang no kasta. Nagbasitan na banag ang gimuran ni Antime. Uray basit labanag dayta, ta makapasayar itirik na ang kail. Kung saan mo't talaga nakakasinina na tuyang, na imbag kumano masakait, ngam saan mait,
Malidliday lang may tawan ni tata ba daw? Ha? Ay, kwa, Mas importante ani antibanang ti timplam iti kapina. Sakbay ani nanatuyang, angkal. Kaya't naasawan, mas pagserbyam ti asawa ngam ti sabalay. Gets mo? Manang! Yawat mo man jay susi ti kanda daw, ta umunagak. Agawid kan ni Jay Balay da Marituyang. Di ka makastrek ditoy. Banang dungaw. Ipurwak mo ati susi, tap no makastrekak. Siyak ti agluto iti kaninta. Aglutak iti sidainta. Ken itimplaan ka iti kapim. Di Marituyang ting kainutuan. Kakaasimet amalmalday. Ala ka din abanang. Pastrakan na tagsarita ta na impag. Sorry. Sorry, banang. Madaitan banang. Nakaluto ako. Agraman si Daanta. Kain siya kunti mangisagana iti platot, ha? Saanan? Syakon. Saan? Siya kun. Agtugaw kalat taditan banang. Ta siya kunti makaamaw. Ken itimplaan kamutan iti kapi. Amok akailiw mong titimplak. Inteng. Sorry, di kan gumurgura kanyak banang. Ta saaden maulitin nagbedutak. Manipod ita. Pagserbian ka. Ta jak kayat asikalang tagserserbi kanyak. Iso pagserbian kamit. Itimplaan ka akanayon iti kapem. Sige. Tailabaan kamot iti kawus mo. Ay. Inteng. Agtinulong ta adwa banang. Ta kasta ti may parbang. Agtinulong ta para iti tunggal maisa. Ay, kapitan! Ipakitam ti pamatag mo kininanaban ng asawam. Tapno awan ti rumso aparikot, iti relasyon nyo nga agasawa. Ala sigay! Didon tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangay.